สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ The Rouge Review ฉันคือ Red of the Turks and we're back for episode 7 of The Middleman's Love. This is the next to the last episode and I'm sorry this is actually the sad one. But I promise all this sad in this episode is payoff for how good episode 8, the very last episode, is. And there's no sad in episode 8. So we just gotta suffer through this one episode and then we get to the good stuff. I do actually really love this episode, even though it is sad. It shows so much of the characters' care for each other. And I know I harp on that like every episode of how good of friends they all are, but you really get to see that in every aspect in this episode as well. So I just really hate to see my favorites cry or upset. So it's hard for me to watch these episodes. If you haven't been watching Love Upon a Time, it's fantastic. By the way, you should definitely watch it. It's a net Jade, sorry, it's early in the morning and I haven't quite woken up yet. It's a net JJ series. So it's their first series together as the leads. And it's so funny. It's a period drama. There's time travel. But okay, aside, what does that have to do with this? So Tudor and Yim actually had a cameo in episode 8 of Love Upon a Time. And as soon as I heard about it, I was so excited. I was like, oh my God, my favorite guys are in this show. And I had already been watching it and was very invested, but I was super excited to see them in episode 8. So I'm not going to spoil anything because when this episode airs, it's still going to be pretty new, like not even a week old. But let me tell you that I was so joyous that they were going to be in that episode. And then they had the fucking saddest story I've ever seen in any show ever. So it's someone on Tumblr made a post and said something to the effect of Tudorium cameo in Love Upon a Time, I said with joy, and then I was shot 57 times in the chest. And honestly, that is pretty much how it felt. I had to turn my telly up like very loud so that no one in my house could hear me sobbing uncontrollably, if that tells you anything. So there's one line, and this isn't spoiling anything. I'm not going to say anything else about it, but the Yim's character says to Tudor's character, "We did nothing wrong." And so a lot of this episode involves how gay people are viewed in that ancient society. You know, they weren't as accepted. What does that mean for your reputation? Things like that. So, that one line, let me tell you, it broke me. So, anyway, if you want to see Tudor and Yim in an amazing dramatic role, catch Love Upon a Time. It's already a great series, and then that episode will make you cry harder than you ever cried in your life. Okay, all of that out of the way, I realized I said it was early morning. It feels like early morning to me because I have not quite adjusted back to my own time zone yet. So my sleep schedule is whack. It's not early morning. It just feels like early morning to me. It's actually midday. I figured I'd better say that before I say I have an adult beverage of a delicious beer. It is midday. So I'm not cracking a beer at like 8 a.m., although I'm not opposed to that. Okay, so without any further ado, let's get this episode started. We're going to pick up right where we left off, where Jade is talking to King, and he says, "No, I don't like Mai. I don't see him that way. We're just friends." And Mai happens to walk in at that moment with this special edition Conan folder that Jade had been trying to get. So he went and got it for him. So let's see how that turns out. Definitely not bad, right? Right. Okay. Here we go. แสดงว่ามึง Oh, ต้องช see, อบ he's ไม้ so มากแน่ excited to give it to เฮ้ย him. เฮ้ย He's เฮ้ so ยเฮ้ย proud of himself. I love how we get Jade's เปล่าเว้ย perspective at the other กูไม่ได้ episode ช and อ then บ Mai's มึงก็ perspective หยุดพูด now. ไร้สาระได้แล้วไอ้คิง Oh. กูกับไม้อะ
Okay, to be fair, มึง he ก็เลิก says, we พูดไร้สาระได้แล้ว agreed ไอ้คิง to มันเลิ just กชงกู be. กับ He ไม้ didn't ได้แล้ว say that's how he เนาะ felt. He said, we เออ agreed to just be friends. But that still hurts. เออ Oh, I ไม้ didn't see you there. ไม้ Yeah, what you got there? Oh, he can't take it back now. He พี่ saw เจ it. ดผมไปหานี่มาให้ครับ ขอโทษนะครับที่เมื่อวันเสาร์ผมรบกวน Oh. Oh, Jade's feeling really bad right about ไม้ now. ผมขอไปทำงานก่อนนะครับ แสดงว่ามึงต้องชอบไม้มากแน่ He might be starting to realize that it's just his Well, what is own up? fear holding him back. ๆมึงก็หยุดพูดไร้สาระได้แล้วไอ้คิง Sometimes you don't realize things until you say it out into the air, and then when it sits, you're like, oh, that's not right. Help a buddy out, King. I guess it's not surprising that they had a cameo in Net's series because Net and Tudor and Yim are all really good friends. Oh, now he's gonna take him out drinking about it. He gets it. เอื้อนะเอื้อไม่คิดจะงอกันบ้างเลยหรือไง Oh, they're both commiserating together. Oh, he's hitting the soju again. Mai, you know this is a bad idea. กูนัดมึงมาเนี่ย ไม่ได้ให้มึงมานั่งเงียบๆนะไม้ I really love May King pull eh? as a character. I know he doesn't Mas get ay, much puso time in niya this, eh. but he's so funny to me, and I like his personality. It's like, come on, man, I asked you to be fun. I'm sad. พี่จะช่วยผมได้จริงๆเหรอครับ พี่คิงก็คงได้ยินแล้วว่า พี่เจดเขาอยากเป็นแค่พี่น้องกับผม He's like, yeah, buddy, he says that, but I know him. แล้วมึงจะยอมแพ้แล้วเหรอ กูอุตส่าห์ช่วยมึงมาตลอดนะเว้ย What a bro. I've been helping you out all this time. ผมไม่ได้ยอมแพ้ แต่ผมแค่ไม่เห็นทางว่า ผมควรทำยังไงดีให้ชนะใจพี่เจด I do like that they put this part in there too. Like, he isn't giving up. He never gives up. But แล้วมึงจะเอาไงต่อ he has to admit, I mean, that fucking hurts after a while. Like, so many rejections are going to hurt. He's just hurt. มึงถอดใจแล้วเหรอ And it would be wrong กูนึก to ว่ามึงจะอดทนเก่งกว่านี้สิ deny that. Even King is like, yeah, you feel hopeless, don't you? He doesn't want to give up, but he's had nothing to keep him going. ไม้ ไม้ เย็นนี้เรากินอะไรกันดีอะบุฟเฟ่ต์ไหมอะหรือเตี๋ยวเป็ดร้านนั้นดีอะหรือว่าไม้อยากกินอะไร New strategy. ไม้ เป็นอะไรหรือเปล่าอะ Oh, I hate that you can see on Mai's face that he hates this too. พี่เจดเลิกยุ่งกับผมสักทีได้ไหมครับ And honestly, I think that that was a ต่อไปนี้ fair ผมว่าเราเลิกยุ่งกัน statement อยู่ให้ on ห่างกัน his น่าจะดี part กว่านะครับ because it was hurting him very much ไม้ทำไมอะ
to Có be cái chuyệnต้องการแบบ ignored, นี้ไม่ใช่ and เหรอ then ครับ Jade is acting like, hey, they're just friends and co-workers and they're not anything more, but then all of a sudden he bounds over to him like, hey, do you want to eat? Hey, do ผม you ไม่ want อ to ยาก do ชอบคนอย่าง this? พี่เจดอีกแล้ว He's trying to talk so it gets sad, but I hate that part because they're both brokenhearted, but Jade just doesn't, he needs a little push and it hurts, but he was never going to fully make the leap unless he was basically forced. And this still is a very gentle way to force him into it. I mean, Mai was just being honest. Hey, it hurts me to be around you like this all the time if you don't return my feelings, so maybe we shouldn't hang out like this. All right, here we go. Think about that while the theme song plays. Alrighty, we're back. I hope everybody's ready for more pain. He's just like, yeah, I'll have some food. I'll feel better after that. Oh, and there's reminders of Mai everywhere. กินก่อนพรุ่งนี้มายังไม่ตอบแชทเลยทำไงดีวะทำไงดีไอ้เจทำไงดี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  Poor baby. You've got all your favorite food. Just eat. He can't do it. It's terrible when you're too sad to eat. ฮัลโหลไม้ Oh. ไอ้เจด Guess what? It's King. ว่าไงคิง กูทะเลาะกับเอื้ออะรอบนี้จริงจังอะให้มึงไปอยู่เป็นเพื่อนเอื้อได้ไหมคืนนี้ Oh. มึงสองคนทะเลาะอะไรกันอีก กูยังไม่อยากพูดเรื่องนี้ตอนนี้อะ That, of course, isn't true. King is No. actually the perfect man for Hey,ฝากเอื้อด้วย He's just being dramatic because King. King is a little dramatic and is a little bit fussy. I do appreciate how they include all different types of relationships. Like some people have really smooth relationships where their personalities just mesh perfectly and they don't hardly argue about anything. And then some people they truly are meant for each other, but they're opposites. So it takes a little bit of work, but it's worth it in the end. It's always worth the work. Same with Mai and Jade. ไอ้คิงมันยังโกรธเรื่องกูกับคุณบูมอยู่เลยอะ King is just very Well, I like him. jealous. มันไม่มีอะไรเลยมึง And once again, กูไปเจอเขามา Jade เมื่อวันก่อนก็ทัก right ทาย there กั in น the ตามปก middle. ติอะแต่ไอ้คิงมันคิดเยอะเกินไปอะกูก็บอกมันไปแล้วแต่กูก็ไม่รู้ว่ามันจะหึงกูทำไมอะ Maybe you just have to be a little extra Right. nice and extra reassuring there, buddy. แต่เรื่องหึงก็พูดยากว่ะ Oh, he would know. กูรู้ แล้วมึงทะเลาะกันหนักเลยเหรอ ไม่หรอกมึง มันก็แค่งอนอะเดี๋ยวมันก็กลับมา Sulky and dramatic. ช่างมันเถอะเอาเรื่องมึงดีกว่า Oh, กู maybe not. กูทำไม มึงกับไอ้ไม้ตกลงยังไงอะ Bad. Just say bad. กูเห็นมันเป็นอาทิตย์แล้วที่มึงตึงๆใส่กันอะ Everybody knows the girls are กูแค่ fighting. เออ
แค่ แค่ อืมกูกูแค่คุยกับไอ้คิงอะว่าตกลงกับไม้ว่ากูอะเป็นแค่พี่น้องกันแล้วไม้ไม่ได้ Well, ยินอะ maybe you should have been honest. And now he knows he's not honest, no matter how much he's แต่ telling himself to believe that. กูคิดแบบนั้นจ He ริงๆนะ says that. กูว่ากูไม่เหมาะกับไม้ว่ะ It all comes back to him not believing in himself. แล้วมันมีอะไรที่บอกว่ามึงไม่เหมาะกันอะ Yeah, tell him. You มึง don't แน่ get ใจ to แล้วใช่ไหมว่ามึงต้อง decide. การแบบนี้จริงๆอะ It's up to Mai. มึงลองคิดดูดีๆเจว่าตอนนี้มึงมีความสุขดีไหม ไม่ใช่ว่ามึงกำลังปฏิเสธหัวใจตัวเองเพราะว่า Oh, กำลังรู้สึกกลัวอยู่ get ใช่ปะ him. อืม The answer is yes. กูก็เคยเป็นคนที่กลัวเรื่องความรักอยู่เหมือนกัน แต่มึงก็รู้ใช่ไหมเจว่ากูเจ็บมาเยอะอะ อืม That's true. If you watch แต่ถ้า Bedfriend, เผื่อ you มึง see that ไม่ให้ he โอกาสตัวเอ suffered งได้รัก so much. เอาแต่กลัว And eventually, มึงก็อาจจะเสีย if น้อ it's งไป worth จริง it, ๆ ตั้ง you แต่ตอน have นี้ to เลย let ก็ได้ go นะ of เพื่อน all that. Or you lose him for real. And now he knows, wow, I can't live with that. อืม I love them. They're so adorable. Oh, look who it is. I better answer it. รับเพอะเดี๋ยวมันเป็นบ้านะ True. อยู่ไหน มึงสนใจด้วยเหรอ ยังไงมึงก็ไม่คิดที่จะกลับห้องมาอยู่แล้วนี่ นี่จะไม่งอคิงเลยเหรอ See, he's just sulky. Like, don't you want to be ได้ nice? Even just a little เขา bit. งอเองครับ ที่รักกลับห้องแล้วนะ นะครับคิงจะนอนได้ไงอะ Sometimes ถ้าไม่มีให้ก่อนอะ you just have to give it a little bit. อืม เดี๋ยวกลับ แค่นี้ก่อนนะคิง มึงจะกลับเลยปะเนี่ย อืม Look at his little smile, too. He's like, Cool. yeah, I am. ไม่อยากอยู่คนเดียวอะ I didn't like fighting. Sorry, I'm gonna cry. It's not even really the sad part yet. มึงอย่าเพิ่งบอกไอ้คิงนะว่ากูมาปรึกษามึงเรื่องความรักอะ Yeah, don't tell King. He'll never let me live it down. เจ Don't Well, worry, do your I put it in boyfriend's Halloween out there or- asking him. He's like, yeah, baby doll, everybody knows. It's obvious. You can't hide shit. Now every time I see the city skyline, I'm like, oh, I miss it so much. กูก็เคยเป็นคนที่กลัวเรื่องความรักอยู่เหมือนกัน แต่มึงก็รู้ใช่ไหมเจว่ากูเจ็บมาเยอะอะ แต่ถ้าเผื่อมึงไม่ให้โอกาสตัวเองได้รัก เอาแต่กลัว มึงก็อาจจะเสียน้องไปจริงๆตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้นะเพื่อน That really stuck with him. The thought of losing Mai forever, for real. I mean, he's right there at the precipice of it.
He's got all those memories with him that were so good. Sorry, I แล้ว will ทำไง be กันแน่ sad. ครับ I did รอ warn พา you. คิน ครับ I think it hurts the worst when the people who are so happy and bubbly all the time, they finally, he can't help it. He's so sensitive inside, no matter how happy he seems on the outside. พี่เจดคนกลางเหรอครับ ชอบว่ะ พี่เจดบอกชอบผมเหรอครับ ใช่ พี่ชอบชื่อนี้มากไหม Also, if it makes you sad, don't watch the behind the scenes because in the behind the scenes part, Yim couldn't stop crying after this scene was over. If you remember back at the beginning, he even said that he couldn't imagine any more days without him. It's been the best since Mai had been there. And for a guy who's hardly ever been really happy, that's kind of a big deal. ไม่ใช่ว่ามึงกำลังปฏิเสธหัวใจตัวเองเพราะว่ากำลังรู้สึกกลัวอยู่ใช่ปะ Sorry guys, I just really hate when other people cry. Alright, you've rethought your life. Let's get to it. How are we gonna fix this? Not by staring at your tea. Now that's done. What's funny is they're both so mopey and just aren't showing the other one. Uh-oh, he knows. ทำไมมึงตาบวมขนาดนี้อะ You're sad. เรื่องที่มึงให้กูคิดทบทวนอ่ะ กูคิดมาแล้วนะ กูไม่อยากปล่อยไม้ไปเลยว่ะ At least he's made a decision. And I'm gonna get upset again. He immediately goes back to degrading himself. Well, I'm stupid. I did wrong. I did this. ไม้ต้องเกลียดกูแล้วแน่ๆอะ He didn't do anything wrong. There's nothing wrong with being human and being scared and having bad experiences that make you the way that you are. And if Mai really loves him, which he does, งั้น then he understands that and มึงลอง he's เป็นสาย trying เข้า to หา work น้อง with ดูก่อ it น and บ้างไหม work around it. ยังไงวะ Why don't you just tell him? แต่ก่อนน้องเคยทำอะไรให้มึง ตอนนี้มึงก็ลองทำแบบนั้นดู แล้วถ้าไม่เวิร์กอะ คนเราเกิดมามีแค่ชีวิตเดียวนะเจ๊ That's right. Might as well try. You only live once. กูกลัวว่ะ กลัวโดนปฏิเสธเหรอ It's okay to be หรือ scared, ว่ามึงกลัวจะเสีย but น้ you อง can't ไป let มาก that กว่า hold you back. มึงต้องรีบตอบกูก็ได้เพื่อน มึงลองไปคิดดู Just put that in your pocket and think about it. So nah.
พี่ชงกาแฟมาให้ Oh, now we're back to the Skippy music. He's back to being himself. ลาเต้เหรอครับ ใช่ ผมไม่ดื่มกาแฟนมครับ ไม่เป็นไร Well, he เดี๋ยวพี่ tried. กินเอง Dang it. นี่ไม้ผลไม้ He's just gonna keep trying. I also like how Mike really holds his ground even though it's hard because he's getting exactly what he wants, right? But he didn't immediately give in. Like, he's still waiting to make sure that this is really what Jade wants to do. Which I think is fair. I mean, Jade does need to kind of get the perspective of how bad he hurt Mai's feelings, even though Mai never acted like his feelings were hurt. You can see the struggle on his face too. I really appreciate that about Tudor's acting. Yeah, you guys just drink your tea and don't say anything.ไม้เย็นนี้ว่างปะ เราไป วันนี้ผมไม่ว่างครับ Oh. งั้นพรุ่งนี้ Yeah, you can't be busy every day. พรุ่งนี้ผมมีธุระครับ ขอโทษด้วยนะค Maybe รับ he can. อืม อืม It's killing him. It's okay, we can see you yearning. ถ้าพี่เจเสร็จงานแล้ว เรากลับกันเลยไหมครับ Yeah, he's ready to go. He Ready. can't suffer this anymore. Oh, he's been trying so hard and it's not working. Don't give up. He didn't give up on you. That's how we solve all of our problems. In this show, in Battle of the Writers, everything. You just get under the covers and just roll around for a little bit and be upset. It's fine. We're excited. All emotions happen under the covers. What's on your mind there, buddy? I really love the visuals in this show of how, like, when he thinks about stuff, like, he just appears and then they're always there together. พี่เจครับ เจดครับ พี่เจครับ เจดครับ พ
Yes, he's always there for you. พี่เจดครับ No, I don't want it. นั่งด้วยได้ปะ Oh, here we are back at the restaurant. พี่ครับ สั่งอาหารหน่อยครับผม รับอะไรเพิ่มดีครับ เอาชุดจิ้มจุ่มหมูชุดหนึ่งครับ ครับผม แล้วรับอะไรเพิ่มอีกไหมครับ ไม่เอา ครับผม รอสักครู่นะครับ นี่จงใจตามมาเหรอ Maybe. เปล่ากูจะไปรู้ได้ไงว่ามึงอยู่ที่ไหนอ่ะ นี่ไง He's like, yeah, I posted where I was. Hey, มึงไม่กิน He's แบบ like, ที่มึ that's งช not อบ right. เหรอ That's not how you said to do แบบ it. ลวกหมูทีละชิ้นอ่ะ อันนี้ขี้เกียจอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราทำให้ปะ ฮะ เอาหมูมา You ดิ heard what he เดี๋ยวเรา said. ทำให้ He'll do it. แต่ที่ชอบไง I really love, and you see it in a lot of these shows, the way that love is expressed is taking care of someone or doing things for them that might be, burdensome or tedious. But taking care of someone is the greatest expression of love. And personally, I have always felt that way, and it doesn't always get reflected that way in other มึง media, รู้เป but ล่า I ว่า really appreciate แม่ a กู lot เคย of บอก these ว่า shows ถ้าเราอยา that ก I กิน enjoy น้ำซุ watching ปให้อร่อยๆ because หวานๆน่ะ it is เราต้อง the ใส่ผัก main ลงไป way ด้วย that เว้ย love is expressed. แบบนี้เลย แม่กูอะโคตรชอบเลยพวกแบบจิ้มจุ่มแบบ Oh, now he's bringing Yeah. his family into it. It's like, my mom likes it this way. Let me do it that way for you. That means a lot. Oh, he hit him where it hurt. มึงเป็นไรอ่ะ พอตรงพูดถึงแม่ กันเลยนึกถึงแม่ Oh, it's time to be sad again. Just get prepared. นี่นะ จะกินจิ้มจุ่มให้อร่อยนะ ก็ต้องใส่ผักลงไปก่อนนี่ So it was his mom that taught him the way that he likes to cook things. ใส่ผักไป แล้วหมูเนี่ย ก็ต้องเอามาชุบไข่ก่อน จะได้อร่อยไหม And so now, when he made it for Tong at the beginning, and he made it that specific way, he was showing him นานๆเจอกับ how แม่ much he ที cared because he ได้คุย made กับ it แม่ the บ้างหลัง same way as his mom. ก็กัด กัดขี้เกียจพูด แม่รู้อยู่หรอก น่าจะได้แล้วกินนี่ดีกว่า แม่จิ้มน้ำจิ้มให้ด้วย This interaction is also really important because you find out that Gus is not actually
talkative person. He never was. He was shy. เป็นไง And อ as ร่อย she ไหม said, lazy to talk, but that's just kind of how it gets translated as he doesn't like to talk much. เฉยๆอีกแล้ว ชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็ไม่พูดออกมา He's very passive. ขนาดรักแม่หรือเปล่ายังไม่เคยพูดเลย And so she's like, you need to speak up for yourself more. And then he tries to do it with Dong. And he just gets rejected. Or he's like, do you ever shut up? You're too talkative. When he's trying to do as his mom encouraged him. So no wonder he was a little upset. ขอบใจนะ การ์ดหนูต้องพูดให้มากกว่านี้นะ หนูไม่พูดเลยแบบเนี้ย ใครเขาจะรู้ได้ยังไงว่าเราอะคิดอะไรอยู่ในใจรู้ไหมลูก ครับ So now that his mom isn't around anymore, he tried to take her advice. Sorry, I told you it was gonna be sad. I promise it's just the one sad episode. But I really admire his character by taking those words to heart, and she was just looking out for him by giving that advice, and so ทำไม he แม่ไม่ did อยู่ it. รอการบอกรักแม่ก่อนน่ะ So fast forward back to the present. Now you know why he is the way that he is, and why things hurt the way that they do. พอแบบนี้เหรอ And now he's finally Well, understanding. มึงไม่ใช่คนพูดมากตั้งแต่แรกอ่ะ He might have fucked up a little bit, but he's gonna try to make it right. เราพูดนะ เสียใจด้วยนะเรื่องแม่ ไม่เป็นไร พอนึกถึงแม่อะเราก็เลยอยากที่จะเป็นแบบที่แม่อยากให้เป็นอะ Well, I think you did a เราเลย great พยายาม job. พูดให้มากขึ้น And if you think back to the very first มึงมี episode, ความสุขปะ the first way that Jade She don't described feel the him was the friendliest guy on earth. I think that would make his mom proud. That is the best thing he could possibly be considered. อาร์ตเพราะว่ามึงเป็นมึงแบบที่มึงอยากเป็น You just be yourself and he'll love you. He was afraid to tell you that. ถือว่ามันดีที่สุดแล้ว Yeah, you heard what he said. You guys should kiss. Also, I think they're both so cute. I'm sad they've not been in any other Demundi shows.
I mean, they're not Demundi actors, so that's why. But they're so cute. They were a great third couple in this show.ตามมาทำไม ก็มาส่งนี่ไง I mean, they live in the same building, but it was cute of him to say that he was walking him home. มาทำดีด้วยแบบเนี้ย เดี๋ยวเราก็คิดเข้าข้างตัวเองอีกอะ Oh, so you get it. เราไม่อยากให้ความหวังตัวเองอีกแล้วนะ ถ้าตรงไม่ได้ชอบ ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ช They're อบ doing a better job of talking it out than Hello. Mai and Jade. And of course, it wouldn't be a show if they talked it out so easily, but this is how it should be done. ฮะ อะไรนะ ก็เรื่องวันนั้นไง ที่บอกให้ไปคิดดูอะ หมายถึงคบกันเหรอ Yeah, he thought about it, he's in. ที่ผ่านมากูไม่เคยรำคาญมึงเลยนะเว้ยกูก็แค่เป็นพวกปากหมา I like that because he's like, nah, I'm just kind of an asshole. It's fine. I like you. I'm just that way all the time. กูสัญญาว่ากูจะทำตัวให้ดีขึ้น กัดช่วยรอตรงหน่อยนะ And he genuinely made a promise to try to be better for him specifically. ยิ้มด้วยอะ Can't get better than that. ยิ้มเป็นด้วยเหรอ Yes, he does. ยิ้มเป็น He smiles at his house about you all the time. เราก็ยิ้มเหมือนกันนี่ Also, look at their giant platform sneakers. เราชอบเวลาตรงยิ้มนะ ชอบมากกว่าเวลาทำหน้าเศร้าอีก Go after it. He shocked him into silence. Oh, the sexy music's back. Good for them.ถ้ามึงยังไม่พร้อมอะยังไม่ทำก็ได้ He's like, oh, no, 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 no. You go ahead. Please. พร้อมแต่ครั้งแรกที่เจอแล้ว Oh, how sexy of him. งั้นกูขอนะ They are such a cute couple. I don't know a whole lot about them, either one of them, but
I love them. Consent King also. He's like, oh my god, you're so hot. Oh, now we've got super sexy music. Yeah, buddy, I don't blame you. Sometimes it burns, sometimes it hurts. When you say my name, but thinking of her. So I'm just gonna say this right now, and I'm sorry, I'm not trying to kill the mood, but they use this song again later, and the vibe of the music is perfect for this. But the lyrics in English do not fit the mood of either scene they use this song in. So this is one of those choices that was like, it was the vibes over the meaning. So just don't listen to the lyrics at all. And I do think that the love scenes in this show are interesting because they're more like vignettes or impressions of it. Like, you don't necessarily see like every action happening, but they're just impressions of how it went, which is very sexy without making it too much. So if you're a person who's not really interested in full-on NC scenes, this is probably perfect. พี่เจนเลิกยุ่งกับผมสักทีได้ไหม You're ครับ still getting the effect of that situation. Okay, he's still struggling, he's still sad, and now he's back at ก็ his พี่เจนต้อง family's การอย่างนี้ไม่ house. ใช่หรอครับ ไม่คือพี่ไม่ ผ ต้อง มไม่อยากฟังอะไรอีกแล้วครับ ผมไม่อยากชอบคนอย่างพี่เจนอีกแล้ว I can't imagine how painful it was for Mai to pretend to be so upset that he didn't want to talk to Jade anymore, because you know that isn't how he felt. Stupid king and his stupid good advice. Oh, they're having fish again. He hates fish. Yim, specifically, not necessarily Jade, but Yim hates fish. He won't eat it, and during the behind the scenes of this show, he said anytime they had it on set, he was sure never to, like, eat it in the scene. He'd eat anything else, but he would never actually take a bite of the fish. นึกไงเนี่ยอยู่ๆกลับบ้าน เจดแค่เบื่อๆมา So he was upset, and he didn't want to stay at home and be miserable, so he went back to his เสียดายนะ family's house. ไม่ได้ชวนพี่เจษมาด้วยนานๆจะอยู่กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันแจนโทรหาพี่เจษแล้วค่ะเดี๋ยวพี่เจษมาจริงเหรอหุยดีเลยมาร์คทำของโปรดพี่เจษเอาไว้พอดีเลย Oh, good. Made the oldest's favorite. มาแล้วไก่ทอดเจดอ่ะ ไว้กินตอนเย็นนะเฮียกินข้าวเร็ว Once again, he got put off. โอ้โหปลาทอด ของโปรด ม้าไหนบอกม้าจะทอดเลย เอาไว้กินตอนเย็นนะนี่อุ้ยอีกสิพี่ But that's wrong. I mean, I'm a mom too, and I have to cook for my children. But maybe she could have told them ahead of time, like, why we couldn't have it at lunch, or, you know, the tiniest little bit of letting him know would have been kind. ปลานี่ He's already having a bad day. เต้าหู้ไหมคะป้า Oh, Jancy's. นี่กินหนอพี่เจด
วันนี้พี่ไม่หิวอะ ไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย ปกติแจนไม่เคยเห็นพี่เก่งเรื่องกินเลยนี่ Yeah, normally you วัน always นี้ eat your แปล food. กๆนะ ปกติก็เห็นกินได้ทุกอย่างนี่ถ้านี่ของโปรดของใครก็กินได้มั้ง นั่นน่ะสิ That's what sucks แห about มนี่ being the โตขึ้น person แล้ว that เลือกกินเหมือน always is เรา fine with ฮะ everything. เรื่องไก่เนี่ยนะ แม่เนี่ย แจนม้าป๊าเจดกินอะไรก็ได้ไม่ได้แปลว่าเจดไม่มีของที่อยากกินหรอกนะ บางทีเจดก็มีเรื่องแย่ๆในชีวิต เจดก็อยากกินของที่เจดชอบบ้าง อยากทำอะไรตามที่เจดอยากทำบ้าง เจดยอมได้ไม่ได้แปลว่า เจดไม่มีสิ่งที่เจดอยากได้หรอกนะทำไมทุกคนถึงไม่เข้าใจเจดเลยอ่ะ นี่เจด Might have been a little bit of the wrong time, but at least he said how he felt. ป้ากลับมาครับ เจดซื้อ Uh-oh, what happened? อะไร พี่เจด Go fix it, guys. And, you know, he probably did feel that way always. Because anybody who has that type of personality is bound to feel that way deep down inside at some point. But he just couldn't hold it back anymore because he's already having such a bad time anyway. He felt bad, he's sad, he just wanted to come home and eat the things that he likes. And that didn't even work out. I mean, he's at his limit. พี่เจด But his siblings really do love him. แจน Don't look at me. พี่ขอโทษแจนนะ And he's still sorry that he upset them. แจนไม่ได้โกรธพี่เจดเลยป๊าม้าแล้วก็แจนอะเป็นห่วงพี่เจดนะ พี่รู้ พี่เจด I mean, look at him covering his face. He's such รู้ a ไหม sweet ว่า baby in ตั้ง this แต่เด็ก show. ๆจน I ถึง can't ตอนนี้ stand อะ it. I love Jade so much. แจนขอบคุณตัวเองมาเสมอเลย ที่มีพี่ชายแบบพี่เจดแล้วก็พี่เจด Yeah, because you're like the best brother ever. แจน Who ชอบเว saved ลาที่ Jan? พี่ตามใจแจน ชอบเวลาที่พี่เล่นกับแจน แจนรู้ว่าพี่ยอมทั้งแจน ยอมทั้งพี่เจษก็เพราะว่าพี่อยากทำตัวให้เป็นกลางให้พวกเรา แจนขอโทษนะพี่เจษถ้าแจนทำอะไรให้พี่เจษรู้สึกไม่ดีอ่ะ แจนรู้ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องกับข้าวใช่ไหม It's okay. He was just upset, needed a little bit of comfort. Good job, Dad. พี่ไม่ได้ พี่ผิดเองอะแจน Not everything is your fault, He- baby. พี่มีเรื่องให้คิดเยอะไปหน่อยอะเลยพูดอะไรแย่ๆแบบนั้นออกไปอะแจน มันไม่ได้แย่เลยพี่เจษดีแล้วที่พูดมันออกมา It wasn't even bad. แจนไม่โกรธพี่นะ แจนจะโกรธพี่ทำไมเล่า แจนน่ะอยากให้พี่รู้ว่าทุกคนน่ะเขาเป็นห่วงพี่เจษนะรู้ไหม And look who showed up. Even big brothers like, nah, dog, we love you. ใช่เจด
ทุกคนก็เป็นห่วงเรานะพี่เจษขอโทษ ไม่ต้อง เจไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย จะขอโทษทำไม ใช่ เจษ นี่พี่เจดถ้าพี่เจดเครียดอะไรนะ บอกพวกเรา2 คนได้เลย ถ้าเป็นเรื่องงานอะแจนอาจจะให้คำปรึกษาอะไรได้ไม่เยอะหรอก แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักอะ I love her. She's Jen like, yeah, I might not be much of help, but you can tell me anyway. พี่ They do ช่าง care เรื่องนั้นก่อน about ดีกว่า you. แจนนะ เดี๋ยวให้เจเนี่ยไปทานข้าวก่อน กินอิ่มแล้วเนี่ยจะได้ Yeah, มี they แรง know เล่า you're นะ hungry. He's ป้ากับน้ารอ always อยู่ hungry. แล้ววันนี้เนี่ย พี่ก็ซื้อไก่ทอดมาให้ด้วยนะ Yeah, your brother was พี่ looking เจษ out ซื้อ for ไก่ท you. อดให้เจษเหรอ ก็ใช่อะสิกำลังจะบอกเลย เราก็วิ่งลงมาก่อนเนี่ย งั้นไปกินข้าวกันไหม ไปไปกัน ไป ไป หิวข้าวเลย ไป Right, Mom and Dad, everything's fine. It's cool. ป้ามา เจษขอโทษ เจษผิดเองอะ No, you didn't make a mistake. It's okay. ม้าต่างหากที่ต้องขอโทษเจดม้าผิดเองนะ ที่คอยบังคับเจดพอเจดไม่บ่นอะไรอ่ะ ม้าก็เลยเผลอไปหน่อย Let me tell you, that is the toughest ม้าอยาก position ให้ to เจด be รู้ in. นะว่าม้ารัก And แล้วก็ most เป็น of ห่ the วงเจด time, ไม่แพ้พี่ it's เจด not กับ going แจ to นเล get ย acknowledgement from other people. เจษรู้ As นะ far as you don't complain, so nobody thinks that you're not สิ่ง fine. อยากได้อะไรเนี่ย เจดต้องบอกนะ อย่าเก็บเอาไว้คนเดียว But on the other hand, there are some times when you have to speak up for yourself because that แล้ว isn't เรื่อง fair. ไก่ทอดเนี่ย ม้าไม่ได้ลืม ม้าหมักเอาไว้ See, จะ Mom, ได้ท you อด should ให้ have เจ just ด said วั that น up นี้ front ไง instead of why not have it later. ครับมา ขอโทษนะมา ขอโทษปาด้วยนะครับ ป้า I mean, ก็ไม่ได้ Dad's โกรธ just อะไรเจดหรอก there. นะ เป็นห่วงด้วยซ้ำอะ Hey, man. นี่ ถ้าที่บริษัทมันมีอะไรเครียดๆก็บอกม้ากับป้าได้นะ หรือไม่ก็บอกพี่เจษกับแจนก็ได้ จะเก็บไว้คนเดียวเข้าใจป่ะเจษ ครับป้า ช่วงนี้เจษมีเรื่องให้คิดหลายเรื่องอะป้ามาไม่โกรธเจษใช่ไหม No, baby, nobody's mad at you. They love you so much. ไม่โกรธหรอกหือ You're perfect. โอ้ มา How could you ever be mad at him? He's the cutest, sweetest person ever. แจนกับพี่เจดก็เหมือนกัน ใช่เห็นไหมก็บอกดีๆเดี๋ยวเราต้องใส่อะไรกินไก่นี่แหละไก่นี่แหละเจ็ดขนาดนี้มากินข้าวกันดีกว่า I love that he got at least a little bit of encouragement from his family. ความรักเนาะความรักทำให้คนวุ่นวายใจ What are you talking about? แจน ว่ายังไงพี่เจดอยากเล่าแล้วเหรอ Oh, yeah, you gonna hit me with the hot gossip now? อืมคือพี่ไปชอบคนคนหนึ่ง And she's like, yeah, I knew ม้า that. เหรอ ใช่ เฮ้ย แจนรู้ได้ไงอ่ะ ใครบอกพูดมา เอ้ย แจนแล้วน้ำลาย
กแล้วเราอะ โอ๊ยตะโกนทำไม That's เนี่ย the way to win every time. แล้วใครบ้างเขาจะดูไม่ออกล่ะ Yeah, everybody knows, baby. แต่เหมือนไม้ก็ชอบพี่เจดเหมือนกันนี่ แล้วปัญหาคืออะไรล่ะ Oh, that is the problem. คือพี่ อย่าบอกนะว่า Don't tell me you fucked this up. Yeah. ใช่ พี่บอกพูดไม่ดีอะแจน พี่ปฏิเสธไม้ไปแล้วว่าทำไงดีอะแจนพี่เจดทำไงอะ แล้วไง ตรงคอนเซปต์ปฏิเสธเขาแล้วก็มานั่งคิดถึงเขาอย่างเงี้ยสูตรสำเร็จนิยายรักมาก She's like, I've read 100 novels about this. แจนทำไมแจนรู้ดีจัง เฮ้ยเห็นมาก็ตั้งหลายเรื่องแล้ว ไปง้อเขาสิ Girl's like ง้อหรือยั 18. ง She's like, no, I've seen a lot. She means in the soap operas. งอแล้ว เข้าหาทุกทาง She watches โดน BL เลยนะ too. แจนนี่ ดู ขนาดฉันยังไม่ตอบพี่เลยแจน ชัดละ ชัดเลย อะไรชัดแจน เคยได้ยินไหม เขาบอกว่า เวลาคนที่เราชอบอ่ะเขาไม่ตอบแชทอ่ะ มันก็มีอยู่แค่เหตุผลเดียวเท่านั้นแหละ อะไรอะแจน เขาอยากให้ไปหาไง ไปเลย Yeah. จะบ้าเหรอแจน See, Oh, Jen, what the power. teenager, she's so smart. So you need to talk to him in person. Go. แชทยังไม่ตอบคนไหนจะให้ไปหาได้ไงอะแจน Yes, because you need to say it to his face. He did it. Also, please don't think about the fact that he's standing in front of an apartment that does not have the number that he told Jade at the beginning. Those were the first things I noticed and drove me nuts. But that's not the apartment number that he said he was at the beginning. But that isn't important. This is still supposed to be his apartment. Oh, now he thinks he's really rejecting him. Don't give up. Sometimes people just aren't home. That's terrible when you get your courage up and then it doesn't work out. Ờ, ไม้ ตอนนี้พี่อยู่หน้าห้องไม้อะ ไม้ออกมาหาพี่หน่อยได้ไหม Please open the door. ผมคงไปหาพี่เจนไม่ได้หรอกครับ Oh. Oh, well, that's it. His life is over. พี่ขอโทษนะ ที่พี่มารบกวนอะ เดี๋ยวก่อนครับ พี่เจตครับ พี่เจตไม่ได้กวนครับ ตอนนี้ผมมาอยู่การก็เลยไปหาพี่เจตที่คอนโด Guess ไม่ who ได้ครับ also went home for some ไม่มีพี่เจต encouragement ว่างไหม because he ครับ was sad. เรามาเจอกันได้ไหมครับ ว่าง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 สิเจอกันนะไม้ ครับพี่เจตงั้น They're เดี๋ยว both พรุ่งนี้ so เจอกันนะครับ excited. They're like, oh my god, okay, we're gonna get back together. yes น้องคุณทนมาแล้วครับลูก Guess what, ดีใจ Mom? อะไรกันครับฮะ พี่เจตครับแม่ ทำไม พี่เจตโทรมาบอกว่าอยู่หน้าคอนโดไหมพี่เจตอยากเจอไหมครับ It worked. Oh, your mom is so proud of you. Yes, you're gonna rush มา back. นัดกับพี่เจตไว้ครับ โอ้ So where his family's resort is like an hour and a half Mama, outside of Mama. Bangkok, so he can make it back pretty quickly. มึงถอดใจแล้วเหรอ ผ
ผมไม่ได้ถอดใจ ผมจะจีบพี่เจตต่อ ยังไงผมก็จะทำให้พี่เจตรู้ให้ได้ว่า ผมชอบพี่เจตจริงๆมันต้องแบบนี้ดิวะ Good job, but งั้นกูจะเล่าให้ฟัง let me offer you a bit of advice. ตอนที่มึงออกไปอะนะ ไอ้เจตมันคนจะร้องไห้เลยนะมันก็แปลว่า มันก็คงชอบมึงมากเหมือนกันนะแล้วทำไมไม่เจตคงกลัวไอ้เจตไม่ได้มีแฟนมาเยอะ คงไม่รู้ว่าจะรับมึงยังไง At least King is finally filling him in on the backstory of why he might be acting like that. He really has great friends. It's like, I have an idea, but you're gonna hate it. มึงลองห่างดูบ้าง ลองไม่ทำแบบที่มึงเคยทำอะบางทีคนเราอะไม่รู้ตัวหรอกว่าอะไรสำคัญ I hate that he's so right, and that is exactly what he needed to do, because that's terrible. But honestly, Jade was so scared and trapped inside his own shell that he had to realize himself how scared he was of losing Mai. แต่มันจะรู้ใจตัวเองเร็วขึ้น Don't worry, he'll figure it out. What a great friend. กูแค่แนะนำนะจะทำหรือไม่ทำอะ Hey, you don't have to do what I say. ใจดู He's gonna though. ร้ายเพราะเราแต่งตัวคมเดินเดียวกันเลยเนาะ ครับ พี่เจตครับ เมื่อวานผมขอโทษนะครับ ที่ไม่ได้มาเจอ ไม่พี่เนี่ยผิดเองที่ไม่ได้บอกไม้ก่อนอะ I mean, I did just show up at your house. พอดีแม่ผมเป็นห่วงนะครับแต่ต้องกลับบ้านกันทันหัน เป็นห่วงเหรอ Yes, because I was very sad and depressed. You'll never guess why. ไม่รู้สิครับ You do know. ในสายตาของแม่ผมอาจจะยังดูเด็กมากๆครับ Okay, that's true. แล้วผมในสายตาของพี่เจตผมดูเด็กเหมือนกันไหมครับ Yeah, do I look like a little boy to you? He's like, Bit. absolutely not. You're a great man. แต่เป็นเด็กที่โตมาก ทำงานก็เก่ง พึ่งพาก็ได้ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆด้วยอ่ะ I think it's funny because he's honest. Because, I mean, Jade is 8 or 9 years older than mine. So he's like, yeah, I mean, you do look young, but you're definitely mature and grown. ไลฟ์พูดก่อน He didn't mean anything by it, and I think it's funny. โอ๊ย Awkward. มันร้องอะไรตอนนี้วะเนี่ย พี่เจตหิวเหรอครับ งั้นไปกินข้าวที่ห้องผมไหมครับ Oh, he's inviting you back home for a meal. You better say yes. ไม้รอด้วย เจริมนี่สิครับ They're both so happy. Things are back to the way that they were. And you notice finally this time, Mai's not trying to be avoidant. He's fully giving in. And everything King said happened.
นอกจากไก่ทอด พี่เจอยากกินอะไรไหมครับ อะไรก็ได้ แต่เดี๋ยวพี่ช่วยนะ He was ready to make his very favorite dish. ไม้ ครับ พี่ขอโทษนะ ที่พี่พูดวันนั้นน่ะ พี่เจด พี่ขอโทษที่พี่ปฏิเสธไม้อ่ะ คือ Finally, good job. Just get it all out. คือพี่กลัว Yes, be honest. Yes. แต่ Oh, he's so happy. แต่จริงๆแล้ว พี่ชอบไม้อ่ะ พี่ชอบไม้ Did มาก it. He said it. He did it. I'm so proud. I've seen this a billion times. Every time I'm like, yes. Oh, Mike's never been happier in his life. Look at his flustered husband. Boy, you bagged the sweetest man on earth. พี่เจด He knows it. เจดครับเงยหน้ามามองผมหน่อยสิครับ ผมไม่เคยโกรธพี่เจดเลยครับ จริงๆนะครับ จริงเหรอ Yes, you just didn't believe him. แล้วที่เมินพี่อ่ะ Uh-oh. Now he's gonna have to tell on himself. คือมันเป็นแผนนะครับ What? ไม่แผน I love Uh-huh. his little face. He's like, oh my god, are you fucking serious? พี่ไม่โกรธหรอกแต่พี่ขอต่อยไม้ทีหนึ่งได้ปะ แต่ผมจะเจ็บนะครับ I mean, personally, I find that to be a valid Wait, question. why? Like, ooh, I just punch you just one time. He wasn't even mad. ไม้ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม คงไม่ได้หรอกครับ ผมบอกพี่เจดแล้วไงครับ ผมไม่เคยโกรธพี่เจดเลย What a man. กับพี่เจดผมไม่เคยยอมแพ้เลยครับ แบบ No นี้ need จะ to ให้ start เรียกว่า over เริ่มต้นให because ม่ it ได้ was ยังไง never ล่ะครับ broken. Oh my god, his ผม watch. ชอบพี่เจดมากจริงๆนะครับ มาลองพยายามไปด้วยกันได้ไหมครับ It's like, I've only been waiting for this forever. ผมอยากเป็นคนที่พี่เจดรัก Don't worry, you already are. เป็นคนที่พี่เจดคิดถึง เป็นความสุขของพี่เจด มันพอจะเป็นไปได้ไหมครับ I think being understood and appreciated is possibly the greatest thing พี่เจดไม่ต้ that องรีบตอบ anyone ตอน could นี้ก็ได้ ever นะครับ offer you. จะเก็บไป And คิดก่ maybe อนก็ได้ that's why I love this show ไม่ so much.
because they have a character that's พี่ difficult หมาย to ถึง understand ไม่คิดแล้ว and someone ไม่ takes the time to เราเป็นแฟน understand กัน and เถอะ appreciate everything about him. That's real actual love. Love this show so much. Now kiss. I love how he immediately closes his eyes, like he's terrified, but also like, I want this real bad. Oh, that's the end. Okay, all right. ว่าจะได้เป็นแฟนกับไม้อะ Oh, I have to รู้ pause งั้น it. ว่า Here we go. Okay, I almost pressed the wrong button. Okay, so we made it through. We got through all the sad, and now episode 8 is just going to be pure payoff. I hope everybody's ready. I love this show so much, and episode 8 is so good. You're going to love it. If you've stuck with me this long, please, for God's sake, watch the last one. It's the best one out of the entire thing, so I promise you will love it if you've made it this far. I hope to see everybody back next time, and we're gonna wrap things up.